andor ko dama thia char Lalhmingthangi thattu niarin hlel Home Ministerin tukina thia mu Lalhmingthangi tuikol sau thattu ni nge ya shet man ani to thu asai an man hi hmeichhia he newsi bengwarna news atanga la kanie Home Minister puke sabdanga chuan voini sompasari hian Aizawl SP conference hall press conference nain tukina bazara adora thiam mu Lalhmingthangi tuikol sau thattu ni nge ya shet man ani to thu apuang Home Minister thosoi kim chang tukini sompasari thum khan puzo than moya kumsumruk pali tuikol south veng chuan Aizawl police station a anupui vi Lalhmingthangi Aizawl new market a VLH variety store nei tu chu zana aron holo report siam atum lain afapain anu Lalhmingthangi rong chu ador chunga thin a hmu thu a hril ti asoya report don ani vele hian police le forensic team te chu rong omna dora kalngalin ngor takin nu chui tran ngalania amuna thil omdan le he thil thleng chungchanga thushiat nei om angte statement atangin police team sang in semdar chuan ati tu ninge yarin hlel arin la lom zoli kumsom thum pali apasal lalung mona ramtharno ta chengmek chu jema bokdin tharvenga athian nu ina tanga man ngalani kanmirin hlel man kut tang hian tol thana atana ahman ninge ya lang chemte le tol thita thil nei ninge ya lang engmozat man telani bok kanmirin hlelin police ma athu sei tang chuan ama ti nge ni na lang PV Lalhmingthangi rong hi postmortem fel to ania nu chui tur tam tak lom te po ata tola uluk taka chuizui le vector ani thilti sol tu in themlo achan nge theinan mi puiten theito pa police te nu chuina min puitorin kanin soma nu chuina ti thonop theitor thil tilo turin kanin ngena ne ti in ansayane tol thina wang hian Aizawl PSA khezia lunin mithi rong hi zan ina anchena tuikol sauta lumen puya nenga naktuka vuitora ro manane